Ja, pass auf, der erste Stock. Aha. Ja, hopp, wie schaut's aus? Kein Problem? Ja, nimmer. Ja, pass auf, die haben sich da rennt. Da hinten haben wir die Puffbeleuchtung. Möcht ich da rein? Nee, oder? Au. Das is Sau. Mei schöne Westen. Scheiße. Der wollt mich fertig mache. Sound the alarm. Oh Gott, schee. Wart einmal. War mal nicht so gut. Ja, Buam, schaut mal außer. Natürlich. Die warten auf mich, gell? Okay, sagt er. Und die ersten zwei. Scheiße, und das jetzt? Ja, blöd. Was davon? Aber ich sag mal, ich muss da rein, hä? Kann das sein? Oder da hinten rundum. Wobei, vielleicht doch nicht da hinten rundum. Da brennt's ein bissel. Au. Scheiße. Die Haxen verbrennt. Ja gut, schau da hinten noch. Er hat mich überzeugt. Ja, pass auf, die Burschen. Die stehen vor der Haustür. Hey, Freunde. Hey, dann mal wieder amputieren. Wie in den besten Zeiten. Geh, Buam. So, sie liegen da rum. Nicht normal. Warte mal. Wer ist das da? Das der Sigi, oder wie? So, da pfeift alles. Jetzt nimmer. Ach so, da vorne schon. Ganz normal, gell? Hey, Buam. Rumgesprungen wird da nix. Hallo Freunde. Keiner daheim? Glaubt ihr selber nix. Warte mal. Den brauch ich. Der Prügel für die Ferne. Ja, ja, der Typ da vorn, ha? Oder nur? So, wie schaut's denn aus mit ein bissel Heilung? Aha, da hammer's. Da treibt allerdings jetzt ein Unwesen. Ja, pass auf, da sind wir auf der anderen Seite. Scheiße. Der berühmt-berüchtigte Depp von hinten. Wo der herkommen? Das is Schwein, schön. Gar nicht mehr da. Ja gut, mag nimmer. Aber ich vermute mal. Hoppala. Genau in die Schusslinie gelaufen. Voller Absicht. So, Granaten. Das da geht überhaupt nix. Vielleicht doch die verkehrte Richtung. Geht unten. Aber hallo. Ja, ich tät mal sagen, da unten war zwei. Ich hab den Riss gegeben. Okay, Buben, festhalten. Kommt die Flinte. Hey, da links. Jetzt sind wir da links bei knapper Kasse. Wie schaut's denn aus, Morev? Ja, Kumpel, bleib drin. Türstock. So, die hausen da drin, oder wie? Das räum ich ab. Scheiße. So, da ist der nächste Aufzug. Ja gut, rein da. Wenn er schon da ist. Das Labor. Aber hallo. Wir mogen. Wie schaut's denn aus? Der zuckt grad ein bissel. Hammer gleich. Damit vergeht ihm Zucker. Braucht einen Nachschlag. So, ich dät mal sagen, den hammer überzeugt, oder? Im wahrsten Sinne. Wer? She's right here. Stop! Ja, Freunde, Schnauze. Ich bräuchte dringend Heilung. Scheiße. Da san mer leider am Türstock hängen geblieben. Ja, Mann. Scheiße, da is noch einer. Da hinten im Labor. Is er geflogen schon, oder? Zumindest ein bisschen Heilung. Aber da hinten, hä? Wo geht denn da hin? Ja, Buam. Das is von die Socken gehaut. Moment. Weiter geht's. Ja, so, mir hören die Tür da. Eine Katastrophe. Ja, da is er offen. Ich mein, da is zu. So, das war der Typ im Eck. Ja, so, mehr. Wer war denn das jetzt? Ja, pass auf, jetzt die da drin hat. Ja, sag einmal. Und da steht er noch. Da hinten einer. Der Lümmel. Jetzt hat er genug. So, der tanzt nimmer. Hoppala. Ich mein, war der Pentium 2. Jawohl, da is. Die lang ersehnte Heilung. Jo, jeder, hä? Verlaufen. So, der Typ hinter der Tür. Hat ihn schlecht noch erwischt. Ja, ja, das so. Nochmal ein Medikit. Zefix. Einwurf. Scheiße, meine brauch ich's. Diese Deppen. Oh Gott, ey. Ja, ich dät mol sagen, die letzte Mission hat's in sich. Ja, Mann, wie schaut's denn aus? Geht, oder? Ja, da stehen sie. Das is verseucht von denen. Die Herrschaften, darf ich bitten? Du, wart einmal. Meine Heilung. Die is wieder fort. Kann das sein? Pass auf, noch mit dem da. Und ab durch die Mitte. Wenn er mag. Freunde. Ich wollt grad fragen, ob's ihm taugt hat. Scheinbar net. Mann, oder was? Hat er das gesehen? Der überrennt die einfach. So, das war die Verpuffung. Der pass auf, kommt er gleich. Ja, nimmer. Scheiße, ein ganzes Nest. Noch jemand hinten? Da war die Heilung. Die nemm ich mit. Jetzt aber. Jetzt sind wir zumindest wieder auf der Siegerstraße. Für 2 Minuten. Jetzt steht der Depp einfach da hinten. Wie schaut das aus? Geht das? Scheinbar net. Da geht auch nix. Und dann tiger dich halt. Bist du hinten gut, hä? Schau mal noch. Ja, aber nicht so gut. Ja, Kumpel, warst langsam. Ja, pass auf, da bei dir. Da gibt's noch mal ein paar Medikit, die ich erstaunlicherweise nicht brauch. Freunde, draußen bleiben. Zutritt nur für autorisiertes Personal. Kennt ma doch. Ja, geht raus, aha. Sieht un hört nix. Rein gar nix. Dann hört er des aa nix. Pass auf, eins. Ja, des is die Frage. Geht do was? Geht nix. Hammer schon was gefunden? Nee, oder? Ja, des is so. Gleich nochmal. Jawohl. Da ruppelt im Labor. Oh. Ein klares K.o., tät ich sagen. Ja, Freunde, durch Leib und Seele. Okay, Männer. Da drinnen hammer aufgeräumt. Sämtliche Scheiben ausgeschossen. So, bissel Heilung, aber ich glaub, die lass ich liegen, hä? Lohnt sich gar nicht. Hold it right there, Mullins. One move, and the good doctor dies. Wilson. So it was you all along. I should have known. Ach so, da ist er. Not one step closer. I drop this vial, and we all die together. Listen to him, John. It's Romulus. He'll do it. Why did you do it, Wilson? For the money, of course. Hey, what can I say? Peace is bad for business. When the Cold War ended, I could no longer play both sides of the political arena. It put a serious damper on my operations, and, well, I couldn't allow that to happen. Now, could I? So you called up your old buddies in the KGB and decided to stir up some trouble of your own. Precisely. My comrades and I founded Prometheus to rekindle the old fires of war and hatred. If it weren't for your damned interference, I'd be sitting on a beach with a drink, a nice tan, and more money than God. You're crazy. Am I? I think not. Without the Cold War, both sides have grown old and fat. I was simply putting things back the way they were. For that, some might even call me a patriot. Or a complete psycho. Give it up, Wilson. There's nowhere left to run. Die! Get back, John! Run! So, jetzt hat er, oh, den Doktor hingerichtet. Abgeschlossen, schön, immerhin. Und jetzt muss ich an Wilson eliminieren. Der war der Maulwurf. Der falsche Hund. Direktor Wilson. Wie schaut denn aus? Liegt er? Pass auf, das gönn ich mir. Und dann renne mer jetzt. Scheiße, wohin? Da war ich schon mal. Da war nämlich der Fahrstuhl. Geht der jetzt? Also, wie klappt das? Scheinbar kriegt er net genug. Jetzt.